Igasse autosse, kui igasse elektroonika osasse on pandud teatud hunnik suitsu. Kui see õigel ajal välja lasta, siis ta tuleb. Üks ratas oli välja peal, mille pärast auto kohtas, et mis ühe ratta pöörast. Ma tavaliselt on ühe ratta pöörast. Vaatame nüüd. Auto on närvi aetud, nüüd hakkab rekordi peal. Ei, nüüd on ta kuri. Nüüd on kuri, nüüd paraneb kohe mitu sekundit. Kus sa sõbadega? Ma olen autodega väga palju teinud peale ja kui umbes 10 aastat tagasi võib teinud. Ei, 14.8, aga... Rauli auto puhul...